Manipur da Lok Sabha ki Unreserved seat ama Hengatnaba Ranjanna Taksinkhre Delimitation Khunnailon Leisemlon da Ahongba Laklagani Manipur gi Parliamentary amasong Assembly Constituency singda Delimitation ki thaurang tawriba se khwaidagi nauba mikok thibada yumpham oiraga tawnaba amade Manipur gi Lok Sabha ki Unreserved seat ama Hengatnaba Union Minister of State External Affairs amasong Education Dr. Ranjanna Union Home Minister Amit Shah da cherol ama thaduna Taksinkhre Union Home Minister Amit Shah da iba cherol amada Union Minister of State Dr. Ranjanna hai pangthokadoriba delimitation asi furup kanglup amatagi akangna midyeng da yenglaga changsinba natabada achan miran naidana taseng na miyamna yaba mawong da sathagadaba ne delimitation asi manung mapan fauna ubang amba mawong da sathavaga loinana achan miran naidaba mawong da pumnamagna yanaba phibam amada sathabiu haina pankhe Manipur gi ST Reserve Constituency ama oiriba Outer Manipur Lok Sabha Constituency gi manung dalay riba Assembly Constituency nipan asina punsilaga Ahenba Unreserved Lok Sabha Constituency ama semgat pinaba Union Home Minister da pukhat khe Manipur Legislative Assembly gi hauzik lay riba punba seat hompu ase humbudra wairakpa yabagi phibam laibana Schedule Caste SC Schedule Tribe ST amasung Unreserved seat khaidokpa matamda achan miran naidana ba wafam thamkhe Pumnamak asi phongdokpaga loinana kumja lising ani kuntarukta moratorium asi lauthokhraba matungda biometric tawbaga loinana Aadhaar link tawraba khwaidagi nauba census data da yumpham oiraga delimitation chathabiduna achumba amasung asengba khongthang adu laukhatpinaba wafam phongdokhe asigumba khongthang asina Manipur da henna thong manaba political representation ama lakhanbaga loinana achumba democratic oiba khongthang laukhalakpa yagani haibage thajabasu Ranjanna phongdokhe State asigi akhang hai kharana phongdorokpa wafam matungin lona yadaba mawongda Manipur da mitop sangsilakiba mayam asina maram oiraga demography da yamna chawna ahongba laikhre ahongba asina maram oiraga kumja lising ani kuntarukta de state asigi Leisemlon amasong Khunnailon da yamna chawna ahongba laktuna maitai furupta saitheng piraba yai India gi oina delimitation haibasi masing da yumpham oiraga nauna Assembly Constituency semdok semjin tawbane mising yaudrba mitaina Assembly seat masing hena fangani haibagi oithokba leiraroi mising ka hena yam khalakle haina pariba tribal singna seat masing hengalakpa yabagi oithokpa lei asigumba mawong mataw asi matam kayagi mamangdagi khundamina duna lakpa maitai furupta yamna chawba chaitheng ama phanglaba yai maram aduna delimitation tawdringaida param chumna mikok thianba mikok thibada biometric sizinaba mipum khudingmaki Aadhaar card lawba amasung delimitation tawdringaida Manipur National Register of Citizen NRC sanahanba chumgane hairiba wafam singa singakna center da taksilaudraga de mising yamlaktraba mitai de minority taraktunu onthokpa phibam amada leiragane